¿Cómo están, señoritas y caballeros? Buenos días. Gracias por su responsabilidad, por conectarse una vez más. Hoy en una clase de educación para la ciudadanía vamos a ingresar al proyecto número 7. El proyecto número 7 lo voy a compartir. ¿Cuál es el objetivo principal en esta clase? Es que los estudiantes comprendan que los fenómenos que ocurren en la naturaleza tienen sus orígenes en la ciencia aplicada y experimental, para comprobarlo a través de sustentos científicos sostenibles y éticos mediante la representación aplicada. En este proyecto interdisciplinario número 7, como ustedes lo ven en la pantalla, aquí, vamos a trabajar sobre los fenómenos que ocurren en la naturaleza, chicos. Los fenómenos que ocurren en la naturaleza, y al finalizar nuestra actividad, al finalizar las semanas de trabajo, vamos a realizar un folleto informativo. Lo podemos hacer con hojitas blancas, podemos doblarlo y podemos poner el fenómeno natural, una imagen y por qué se produce el fenómeno natural, cuál es la causa, cuál es su efecto y qué podemos hacer para que nuestro planeta no sucumba ante estos desastres naturales. Bueno, se ha presentado el objetivo, se ha presentado lo que queremos realizar. Ahora vamos a la parte un poquito gráfica, a la parte en la cual nosotros observamos diferentes tipos de desastres naturales que... Número 4. El mar conquista. Tenemos una lista de 10 desastres naturales. Vamos a omitir desde el 5 y vamos a poner asunto. Luego de esto hacemos una pequeña retroalimentación e introducimos algo relacionado con material que tenemos. Deslizamiento de tierras. Ocurrido en 2010 en Italia, este deslizamiento de tierras no causó ninguna víctima, aunque por lo que se puede contemplar, estuvo a punto de llevarse al pueblo por delante. De hecho, más de 2.000 personas tuvieron que ser evacuadas ante el temor de lo que pudiera ocurrir. Como comentábamos antes con los ríos de lava, la fuerza de la naturaleza es en ocasiones terrible y bella a la vez. La manera en la que la Tierra se mueve, sin que haya nada que pueda evitarlo, es casi hipnótica. Pero no solo es culpa de la naturaleza. La deforestación y la construcción incontrolada tienen buena parte de culpa de estos sucesos. Número 4. El mar conquista Valparaíso. El huracán y las tormentas que azotaron Chile en 2017 causaron enormes daños en muchas ciudades. En las imágenes de este vídeo se puede contemplar cómo la fuerza del viento y las olas causadas penetran en la ciudad de Valparaíso, inundando todas las calles a su paso. Las olas responsables de este fenómeno alcanzaron los 6 metros de altura, y aunque las autoridades habían avisado de la tempestad, su virulencia sorprendió a todos los afectados. Número 3. Avalancha de nieve. Otro desastre natural que paradójicamente hace que no podamos desviar la vista mientras se produce. El que podemos ver aquí se produjo en los Alpes franceses y por suerte no hubo que lamentar ningún herido. Se calcula que la avalancha tenía 500 metros de longitud y solo causó daños materiales. Sin duda, los aficionados al esquí fueron afortunados, ya que en la misma zona y pocas semanas antes, 3 personas habían perdido la vida por un fenómeno parecido, y en Japón, una luz causó la muerte de 8 adolescentes ese mismo año. Número 2. Tornado destruyendo una casa. Dentro de los fenómenos naturales peligrosos, los tornados son uno de los que provocan más miedo. La fuerza del viento que se desarrolla en su interior puede arrastrar por los aires a cualquier estructura y evidentemente ser vivo. La cámara de seguridad de un banco grabó estas imágenes en Iowa, en las que se puede ver cómo una casa desaparece literalmente del terreno. Antes de que el polvo impida seguir los acontecimientos, se puede ver cómo el techo sale volando y trozos de muros son derribados. Además, somos testigos de cómo los árboles que estaban alrededor de la vivienda son arrancados de raíz y salen por los aires. Número 1. Tornado de fuego. Es cierto que no es un fenómeno muy frecuente, por suerte, porque puede ser altamente destructivo. El de Brasil que muestra este vídeo se produjo por la combinación de los incendios forestales cercanos, las altas temperaturas, la baja humedad y los vientos secos. La unión de todos estos factores dio lugar a un tornado de fuego que aterrorizó a todos los que se encontraban cerca. El mejor espectáculo de fuego se presenció en Sao Paulo.
Allí los asustados habitantes pudieron ver cómo un remolino de fuego recorría a gran velocidad varios kilómetros. Al igual que este video, nosotros podemos encontrar La última en 2015. un sinnúmero Las de imágenes videos en el internet. Solamente basta poner desastres naturales y podemos encontrar que la fuerza de la naturaleza no la podemos controlar, pero es producida, se puede decir, por diversas eh, situaciones que el ser humano le da un importismo, como algo normal, algo habitual, el quemar basura en las casas. Es algo sencillo que uno prende la candela y nada más y no pasa nada. Es decir, todos esos gases, toda esa contaminación, ¿a dónde va? A la capa atmosférica. Y eso es lo que provoca los diferentes gases que en sí se desarrollan y van afectando de a poco nuestro ambiente. Nosotros podemos encontrar cosas creíbles y cosas increíbles en el internet. Ahora mismo se produjo una erupción de un volcán en el Océano Pacífico. Es decir, estos volcanes a veces con el pasar del tiempo duermen por muchos años, duermen por siglos, pero cuando expulsan lo que tienen en su interior, llegan a contaminar bastante y afectan directamente a toda la población. Ahorita, como yo les comentaba a ustedes, vamos a entrar en el texto de ciudadanía y vamos a ir desarrollando la clase que tenemos predispuesta, prediseñada para el día de hoy. Una vez que usted ya tenga su texto de ciudadanía, vamos a entrar en la página 138. Es decir, tengo el texto digital frente mío, tengo el texto físico junto a mí, página 138, y vamos a hablar sobre el tema que se les ha presentado el día de hoy. Este tema es nuevos mecanismos de expresión y práctica deliberativas. Es decir, cómo utilizan las redes sociales. ¿Qué tratamos de hacer cuando entramos a las redes sociales? ¿O qué tratamos de conectar? ¿O qué tratamos de vender? ¿O qué tratamos de realizar? A veces muchas personas presumen muchas cosas. A veces las redes sirven para vender. A veces las redes sirven para desarrollar alguna idea. Y ahora las redes nos han ayudado a estudiar, a conectarse, a pesar de la lejanía, con una buena educación que se brinda en las escuelas públicas, en las escuelas privadas, instituciones superiores. Incluso se pueden conectar estudiantes que se encuentren en el otro polo del planeta, o pueden ver la clase después, porque esta clase va a ser subida también a una red social donde nosotros podemos encontrar videos de muchas cosas, educativos, recreativos, y esto en sí nos va a ayudar a que estemos en el boom, a que estemos enterados de lo que sucede. Pero tenemos que saber cuál es el uso que debemos realizar, cuáles son las herramientas que se van a hacer valga la redundancia, hacer el soporte para poder ingresar. Aquí vemos una página que dice Skype. Skype hace mucho tiempo atrás era una de las plataformas para poder hacer videoconferencias. Ahora estamos utilizando nosotros la plataforma de Zoom. Y hace lo mismo, pero podemos conectar a más personas. Es decir, las redes se han abierto ahora más. Todo el mundo tiene acceso. Se habla de la ciudadanía digital.
que es un concepto del sociólogo español José Manuel Robles, para determinar a los ciudadanos que ejercen parte de la totalidad de los derechos sociales y políticos a través del Internet. A través del Internet, usted forma parte o deja su huella digital cada vez que usted entra. El profesor ahorita entró a unos videos, luego entrará a navegar en otra página social, luego entrará a realizar una actividad relacionada con su trabajo. Es decir, vamos haciendo nosotros una huella digital de lo que vamos desarrollando a través de lo que estamos haciendo. Podemos entrar en Pinterest, en Twitter, en Instagram, en Facebook, y usted va a ir viendo todas las cosas que se va a ir desarrollando. El Internet es un vehículo para difundir la información, el conocimiento científico, conectarse a la gente desde cualquier lugar del planeta. Vamos a entrar a la parte más práctica, vamos a entrar a la parte a la cual les llama un poquito la atención, o a todos nos llama un poquito la atención. A mí me gusta una red social en particular. Me gusta el Instagram, pero también yo tengo un Facebook, y aquí nosotros podemos observar muchas cosas que de lo que sucede, de lo que comparten nuestros amigos, de lo que a nosotros nos apasiona. Es decir, tengo grupos, hay canales, hay compras, hay videojuegos. Es decir, no, la red social de ahora ya no es como hace unos 20 años atrás. Ahora tiene muchas cosas aquí. Te enteras cuando cumpleaños tu amigo. Tú no sabes la fecha, pero luego te enteras que tu amigo cumple años, y vamos a tratar de entrar a Instagram, aunque sea la portada, porque no lo he vinculado, porque hice una actividad con la computadora. Y la idea es de que usted pueda vender en Internet, que usted pueda ser parte del Internet, sea miembro de esta comunidad. Por el Internet nosotros podemos hacer muchas cosas. Podemos incluso desde la comodidad de nuestra casa pedir comida, pedir algún alimento, o qué sé yo, me hace falta algo para el almuerzo y me falta completarlo. Yo lo voy a realizar la compra. Es decir, hay personas que utilizan el Internet para esta manera. Aquí vemos un curso, dice, cómo vender por Internet. Vender por Internet desde cero, vender por Internet, vender por Internet. Y allí va la temática. Esa es la tónica, no solamente ahora para poder estudiar. Antes, hace mucho tiempo atrás, las personas buscaban páginas web. Y las páginas web eran a veces explotadas al 100%, a veces no. Y aquí vemos que las redes sociales se han convertido como herramienta de participación para la ciudadanía y ejercer actos deliberativos de temas de interés colectivo. Es decir, en mi pueblo, donde yo vivo, en mi comunidad, tengo un grave problema, que las personas arrojan basura en una esquina y el recolector nunca pasa, y los perros de la calle hacen y deshacen en esa esquina con ese material que ya no vale para nadie. ¿Y qué hacer? De ahí es donde ingresan las redes, un tuitazo, un video interno a Instagram, algún alcalde, al concejal, a la persona encargada, para que se dé cuenta cómo está. ¿Qué hacen los de el Facebook o la entidad encargada? Hablando de la recolección de basura. Vienen, toman una foto, mandan a sus personas, a su personal, se puede decir, recogen, dejan limpio todo, y ellos publican que han limpiado, que han hecho esto, que han hecho el otro. Es decir, ayuda de quién hubo, de un ciudadano. Ayuda de quién hubo, de la tecnología. Ayuda más de quién hubo, de las personas que quieren tener un mejor ambiente, por decirlo en ese aspecto, por decirlo en esa línea. Vamos a ver ahorita un video que tiene relación aquí, y ustedes lo van a tener presente, porque luego de esto no se va a enviar ninguna actividad, por si acaso, pero para la siguiente semana lo vamos a seguir retomando. Aquí dice, entre las ventajas del uso del Internet
Para las redes de deliberación están la manipulación de información de los políticos para atacar a sus adversarios. Bueno, eso es lo malo, lo lamentable, que a veces para hacer campaña política le tiran piedritas al otro. Piensan que están haciendo bien, pero para mí no lo están haciendo bien. Porque yo quiero hacer una campaña, lo hago sin atacar a nadie, desde mi punto de vista. El acceso a las personas desconocidas a nuestra información personal es nuestra privacidad. ¿Qué sucede en las redes? Ponemos muchas cosas y ahora en el Ecuador estamos vulnerables. Hay personas que están haciéndonos ataques a través de los celulares, nos piden dinero y nos piden cosas, porque tratamos de aparentar cosas y hay muchas mafias también, que no voy a entrar ahorita en eso de allí, pero te quieren desestabilizar a la familia. Niñas que quieren ser mujeres, que se visten como mujeres, muy sexys, son en cierto punto observadas por muchas personas y tal vez puede que provoquen morbo en otras personas. Y por el último de los casos puede que ocurra algo que atente contra el pudor de estas personas. También a través de las redes se puede cometer delitos como el acoso, la agresión verbal, las personas, la pornografía infantil y otras que están sancionadas ante las leyes. Es decir, hay que saber utilizar las redes sociales, hay que saber utilizar el internet, hay que saber ser cauto en todo momento que nosotros queremos tener en nuestro momento de las redes. A un niño de 5 años, a un niño de 6 años, no se le puede crear un Facebook, no se le puede crear un Instagram, no se le puede, no digo que no se puede, es fácil, tú lo creas, le pones nombre, apellido, le cambias la fecha y ya está. Pero no hay un control. En los dispositivos móviles, los Android, por lo general, no hay un control en el cual prohíbas el contenido de tal cosa. Es diferente a un Apple, es diferente a un iPhone, que va solamente contenido para personas adultas. Voy a compartir una página web ahorita y voy a entrar a la misma página, pero de diferente manera. Yo tengo en mi casa, en mi tele, tengo una aplicación que se llama YouTube Kids. Esta aplicación me permite que mi niño, que tiene 2 años, pueda observar videos de niños solamente de 2 años. Y el YouTube de acá te viene propaganda, te viene de todo, te salen unos reggaetones que no te gustan, otras músicas que no te gustan. Tengo un YouTube para niños y ahora voy a poner otro YouTube. Es decir, nosotros en el internet debemos saber qué es lo que buscamos. Tengo 3 YouTube que son el mismo. Escúcheme bien, 3 YouTube que son los mismos. Este de aquí es YT Educativo, YouTube Educativo. Así es, señores, así es, señorita. El YouTube Educativo te vale para que te salga solamente cosas que tengan que ver relación directa con la educación. Tienes ejercicios de física, ejercicios de química, de contabilidad, sumas, restas, multiplicaciones, divisiones. Tienes juegos para poder desarrollar la actividad o la inteligencia de los chicos. YouTube, como te decía, de niños. Y aquí puedes ver que el contenido es solamente para niños. Si hay un niño de 9, 10 años, ¿qué sucede? También elegís la edad y te sale solo contenido para esa edad. Bueno, eso ha sido la clase de hoy. Y también otra red social es la que ustedes lo acaban de ver. Es el WhatsApp. El WhatsApp, nosotros compartimos contenidos, grupos en las escuelas, en los colegios, en las universidades, con la finalidad de que le tomen asunto, de que lo lean y puedan estar en las clases, como estuvieron en la clase de hoy. Aquí tenemos este Zoom que nos ha servido para podernos conectar hoy día.